Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Мы адыгабзэ тхыбзэхэр зэдгъэшӏэщтых. Мыр мы. Мыр мышъэ, мы-шъэ, мышъэ. Мыр сы. Мыр санэ, са-нэ, санэ. Мыр а. Мыр аслъан, ас-лъан, аслъан. Мыр о. Мыр осы, о-сы, осы. Мы. Мэ. Мо. Сы. Сэ. Со. Мэ. Мэ. Мы. Сэ. Сэ. Сы. Мыр у. Мыр унэ, у-нэ, унэ. Мыр и. Мыр иныжъ, и-ны-жъ, иныжъ. Мыр е. Мыр еджэ, е-джэ, еджэ. Му. Ми. Ме. Су. Си. Се. Мы. Мэ. Мо. Мэ. Мы. Му. Ми. Ме. Ам. Ом. Ым. Ум. Им. Ем. Сы. Сэ. Со. Сэ. Сы. Су. Си. Се. Ас. Ос. Ыс. Ус. Ис. Ес. Осы, о-сы, осы. Уасэ, уа-сэ, уасэ. Сасэ, са-сэ, сасэ. Симэ, си-мэ, симэ. Сесы, се-сы, сесы. Уис, уис. Есы, е-сы, есы. Мые, мы-е, мые. Ис, ис. Уае, уа-е, уае. Сис, сис. Ео, е-о, ео. Усэ, у-сэ, усэ. Мэу, мэ-у, мэу. Ау, ау. Оуи, о-уи, оуи. Сэ сис, сэ сис. О уис, о уис. Сасэ ис, са-сэ ис, сасэ ис. Симэ о уиса? Симэ о уиса? Симэ о уиса? Некӏо джыри зэ къэтӏощтых тхыбзэхэу зэдгъэшӏагъэхэр. Мы. Мышъэ, мы-шъэ, мышъэ. Сы. Санэ, са-нэ, санэ. А. Аслъан, ас-лъан, аслъан. О. Осы, о-сы, осы. У. Унэ, у-нэ, унэ. И. Иныжъ, и-ны-жъ, иныжъ. Е. Еджэ, е-джэ, еджэ. Мы видеом уигу еӏугъэмэ, зыщымыгъэгъупш subscribe пшӏынэу, уесэгъэблагъэ WhatsApp-кӏэ уигъусэмэ яфэбгъэхьынэу. Сигопэт коммент къэптхымэ. Тхьауегъэпсэу.